Сандал сааскы күнүнэн күндү көрөөччүбүт бүгүҥҥэттэн саҕалаан саха телевидениетыгар биһиги Сандал саас диэн саҥа бырайыакпытын саҕалыыбыт. Сандал саас саас диэн киһи иэйиитэ айылҕа уһуктар кэмэ маны тэҥэттэн саас дьон оҕуруотугар бэлэмнэнэр, өрөмүөҥҥэ бэлэмнэнэр, сайыҥҥы сынньалаҥын былаанныыр, үгүстэргэ үөрэхтэрин бүтэрэргэ үгүс түбүктээх күн үүнэр. Маны тэҥэ саас оттон киһи тапталга билинэрэ элбиир уонна ыал буолуу үксүүр диэн этэллэр. Оттон онон биһиги биэрибит хайаан даҕаны бу сааскы араас тиэмэргэ барытыгар көмө буолуоҕа диэн эһиэхэ эрэннэрэбит. Онтон биһи компаниябыт тэрийэн ыыппыт Сандал саас диэн улахан теле радио марафона бэрт стилээхтик түмүктэннэ. Ол курдук муус устар маҥнайгы күнүгэр сарсыарда эрдэттэн Сааскытыйыы диэн радио шоуттан саҕалаан күнүс биир чаастан доҕордоһуу болостугар улахан сааскы кэнсиэр буолла. Онтон ол кэнсиэргэ дьэ купон түҥэтиллэн тиксибиттэр да тиксибэтэхтэр да үгүстэр эрээри оттон дьэ купон ылбыттар онтон киэһэ саха телевидениетыгар көрөннөр кинилэр араас сыаллаах бириистэри сүүйдүлэр. Маны тэҥэ бу күн аан дойдутааҕы таһымнаах гроссмейстердар аан дойду хэти төгүллээх чемпиона Гаврил Колесов уонна түөрт төгүллээх чемпиона Николай Стручков күөн көрүстүлэр. Туох баар кыайылаахтар өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Албын көнүгэр оҥорбуттар диилэр эрээри, бу олох албын буолбатах, барыта дьиҥнээх, кыайылаахтар бары бириистэрин тутуохтара. Оттон хайдах лагытын барытын хайы-үйэ кыайылаахтарбытыгар баһаарбыт буолуохтаахтар. Кыайылаахтарга эҕэрдэ, кыттыбыттарга өссө төгүл барыгытыгар улахан махтал. Өрүү сандал саастыы чаҕылхай күнү, үөрүүлээх түгэн эһиэхэ, көрөөччүлэрбитигэр элбии турдун! Эн умуллун, мин умуллун, эн умуллун, мин умуллун. Эйигин көрсөн тула этим тубуста Тексиспэт суоллар харсаннар олоҕум саҥалытынна Күүспэр күүсэбэр иэйиини киллэрэр Киирэн кэллиҥ ураты сылааһы иҥэрэн Уоттаах хараххар ууламмын оргууй омулланылларбын Таптаатым, бэйэбин эйиэхэ анаатым, астына саныыбын буолбуту барытын. Эн мин Күнтэн күн тапталым күүһүрэ турар, көрсөммүн да утахпын хаммаппын. Эн үөрэргиттэн үөрэбин, мин эйиэнэбин. Эн умуллан, мин умуллан, эн умуллан, мин умуллан, эн умуллан, мин умуллан, эн умуллан, мин умуллан. Хайдах халахпын кэргэппиккин билбэккин, хараҥаҕа тэппит сырдыккын, барыларыттан ыратыккын, таптал ситэки, таптал куба ыллыырым. Уоттаах хараххар ууламмын, оргууй омулланыллабын. Таптаатым, бэйэбин эйиэхэ анаатым, астына саныыбын буолбуту барытын. Эн мин аналым, күнтэн күн тапталым күүһүрэ турар. Көрсөммүн да утахпын хаммаппын Эн үөрэргиттэн үөрэбин мин эйиэнэбин Эн умуллун мин умуллун Эн умуллун мин умуллун Эн умуллун мин умуллун Эн умуллун мин умуллун Күндү көрөөччүлэри Сахабыт сирин охтоохторун бука барыгытын сандал саас кэлбитинэй! Эйигин санааммын уһуктабын, сүрэҕим тэбитинэн утуйабын, сэрэнэн оргууй куустан, илэ тутуйбут туйабын. Эйигин санааммын уһуктабын, сүрэҕим тэбитинэн утуйабын, сэрэнэн оргууй куустан, Дьэ тугуту биһиэхэ Галя Виноград уонна Диско Дос үҥкүү бөлөҕүн кыргыттара биһиги биһиги сааскы эфирбитин киэргэттилэр. Галя кэлэн олорно кэбис. Галяттан эйигин сандал сааскы бүтүн өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Махтал. Оттон эйиги төтө элбэхтик кэпсэтэн турардаахпыт биһи биирэлэрбитигэр биһи мына биһи хорох темелерге биһи хайдах даҕаны эфир кэмигэр кэпсэппэппит. Холобур биһи альбомун кэпсэтэбит, клипкин кэпсэтэбит, ханна эрэ кэлиигин барыгын туора айар үлэҕин кэпсэтэ төлүһүм ана Тусулах диэбэ. Тон тусулохум эдеттен иитэ хатаатым кэмэрин хөбүлэспэтин дии. Тэрээри буллаана хорох ыйытылар буолана биһиги хаһан даҕаны эфирге папа төлүһүм берин оонньуу оонньуубутса. Ол курдук оннук уонна суох диэн бар. Миэхэ эмиэ баар бу. Суох, Оннук уонна суох диэн. Ыйытыы беремин. Эн биир тугун көрдөрөҕүн. Эн тоҕо эмит өйдөмө булана баарсыахпыт дии. Хорошо. Чэ ол курдук. Биһитини була Галяны көрдөрөхтөр, то хаба проһа эппиттиргин. Так, дьэ ыйытыыбытын хаҕалыыбыт. Мин саха телевидениетын көрөбүн. Маладьыас. Муус устар кэннэ атырдьах кэлэр. Сөп. Сөмөлүөтүнэн көтөрбүн куттанабын. Куттанаҕын да? Куттанам. Мин хаамыы маннык фобиям. Короче, самолет диэн, көтөр диэн опциянан. Ол эрэн икки сылын түөрэ Сан-Франциско аҕыс перелету тулуйан кэлбитин. Куттанаргын барытын чааһар даale. Ох, бир көппөппүн. Дии. Бир барды бит ятакта барабын. Билигин отон бу ыллы-ыллы үттүн күлээтибит аҕай дии. Түүнү быһа үҥкүүлээн баран сарсыныгар сарсыарда үлэлии барыахпын сөп. Синус, косинус, тангенс, катангенс диэн билигин да өйдүүбүн, туохха туттулларын билэбин. Синус, косинус, геометрия, математика түрін башы мөлтөхпүн. Да? Математика хас көрем күн оскола? Төкке, из гори пополам, чытырынчык. Учта. Тоҕо диэтэ наһаа кыһаллар этим олиһин орда тамыныктарды хадин түөтет. Наһаа чүчү гуманитарбын мин, гум-гум. Мин мин булана учталым миин көрбүт болана билигин олох ханаата түспүтэ болу мин математический класс көрөмүтүм дии. Эрээри бүгүн күҥэр бу синус да косинус даҕаны бу үлэбэр тутта иликпин. Оннук. Татуалыыр ини хаһан эрэ кэлэр ини. Оннук. Халгы билигин да мультиктары ылларан туран көрөбүн. Оннук, оннук, оннук. Мин эмиэ көрөбүн. Ытыыбын. Это мин хатаабаппын көрөмө. Кыргыттарым көрөлөр, олиһин хайахпын телевизор холбонон турба көрөм буллаа дии. Так, биир интэриэһинэй ите баар. Бу мин айбатаҕым, мана айан биэрбиттэрэ эһэр. Мама. Нудистар пляжтарга сылдьыаҥ этэ да. Ох, мин эмиэ ох. Так, уонна үгүстэр баар маннык ити интернет ситимигэр хуруйааччылар дии. Галя Виноград Майкл Джексоҥҥа майгынныы дииллэр. Эн бэйэм майгынныыбын ханыгын дуу? Мин эмиэ ити ханыыбын Ментен көстүөппүн Майкл Джексон тохча кумир всех миллионов Индия курдук была. Онна мин бэйэм эмиэ били сөбүлүүр ырыһыттаахпын Николь Шерзингетте бары билэр буолуохтаахтар. Николь Шерзингергэ майгынныгын да? Тоҕо иккиэннэрин? Ата Николь бэйэтин эмиэ Майклга майгыннатар, ону баҕар ылаата оттон эмиэ ол иһин майгыннатыллара буолуо диэн мин хэрэбин, а так бэйэбин кыдьы майгынныбын хор-хор кыдьырыанна буолааччы. Дии. Оннук диэн да. Хэбэту калетын билигин утайар үлэҕэр туох күүтэрий? Отуру кэминэ. Айыл билигин була эмиэ эмиэ же Вася Борисова кытары клип толкуйдуу сылдьабыт. Только бу клип оллаана биле туох клип гламур биле эми кумах иин буотах эмиэ кумах буотах. Били кумахха түкүнүһэ дьааччы. Хо хатпыла. Ол болбата оны бадаранда. Билин буллана туох ары биле атын. Короче, она пеппин хайдах боларын, но хайдах хаби акустическая инди куду живой инди ри спокойный но пока Ача лирика хос. Лирика хос как А то кэм ботак просто ну клип күйдүллэр. Эме боробалан көрөх. Ото хобар мендик бэйэҥ олоххор уларыйда тахыстахтын хаһан эмит лирикаҕа баран хаалым дьаһаныгын дөбөтөр олох наарман тэтимнээх сылдьам диигин. Ох. Ох ти. Сөп. Отон биһиги болана ото хаамыкка бу биһиги студиябыт проспект удук буолла диһэ. Манна үгүс баян дьүөгэлэрин имарда бааллар хэп. Манна үгүһү барытын көрүөххэ хэп. Холору биһиэхэ бу бүгүн биллэрии ыйыллар эбиттэ. Всех на открытии. Вот, ярмарка буолан ааспыт эбит. Ярмарка. Правовой центр недвижимости биин биһэ студия жеттер Аркадьевич. Здравствуйте. Здорово. Тан элбэх оҥон оҥорор киин эһиги центргыт нөҥө аһылынна. Бу туһунан дьаһардаттахха. Биһи былаана бу быйыл 31 чыһылаҕа саҥа центр ыйдыбыт. Именно хамсаабат байга элбэх өҥөнү оҥорор диэн. Бу маннык центр биһиэхэ республикабытыгар бастакы буолар. Бу центрбытыгар дьоннор кэлэннэр дьиэ ылыахтарын сөп, ипотека оҥостуохтарын сөп, участоктарын көһөттөрүөхтэрин сөп, наадалаах кэмҥэ дьиэ туттарыахтарын сөп. Бу билигин хаас кэлбитинэн үчүгэй акция биллэрбиппит. Именно мат капиталлаах сертификаттаах буоллахтарына хэттэ даҕастаах дьиэни тутан биэриэхпин сөп под ключ. Уонна бу өҥө хаамый центр өҥөтө үчүгэй диэн билигин тыа куоракка элбэх баҕайы баннар бааллар, тутуу компаниялара бааллар. Онно киһи таларыгар ыарахан баҕайы буккуллар, тэккиллэр, там куттанар, хайыр, баҕар тутан билириэхтэрэ хоҕайын диэн. Биһи центрбыт именно били дьоннор сөптөөх, наадалаах, бэйэлэригэр чэпчэки выгоднай бааны талалларыгар застройщигы сөптөөҕү тутан талан киирэллэригэр биһиэхэ холор сөптөөх консультацияны биэрэбит, консультация холоро биһиэнэ босхо барыта, онно кэлэннэр көмөнү ылыахтарын. Ата мен ыйытабын. Бу 1-2 апреля буолбут дии. Ярмарка бу манна бу күн кими ыалбыта да манна бу массыына биэрэллэр эбит дии. iPhone 7. Отонно хараазылбатта бile заявка биэрэллэр. Ипотекаларын ону одобрениялара кэллэҕинэ билдэрэр. Харазу утарынан болбатах заявканнан. Ото хобур бу дьэ ипотекалаах дьоннор биһиэхэ көрөөччүбүт ортолоругар үгүстэр. Онон бу ипотекалаах буолхан бырыһыаны үрдүк буоллаҕына билигин муччалата рефинансирование диэн бар. Хаттаан үбүлэнии. Итинник бу өҥнөҥөнү эһиги нөҥүө ылыахха сөп. Оннук өҥө баар биһиэхэ холоро эһиэхэ 12-тэн үрдүк бырыһыаннаах буоллахтарына кинилэр биһиэхэ кэлэннэр кыччаттарыахтарын сөп 12-гэ ылла. Олор ити былырыын илэрээ сыл ипотека бырыһын үрдүк баҕайыта онно дьоннор 13-түү 14-түү бырыһыннаах ылбыт дьоннор бааллар. Ол оннук дьоннор баар буолахтара биһиэхэ кэлэннэр бырыһыннары кыччаттарыахтарын сөп. Оттон хачытыгар таһардахха бу төһө барыһырахтарын сөбө алаата? Ото хас сылга ылбыттарыттан буолар. Төһөннөн элбэх сылга алар да оччонон, конечно, переплатата үрдүк буолар. Олора ыйга отуччаны төлүүр буолахтарына бу 14-төн 13 бырыһыҥҥа түстэҕинэ ыйга 2 тыһыынча курдук көҕүлэнэр. 2-3 тыһыынча. Аркадий Аркадьевич, билигин биһиги кылгас рекламаҕа тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салҕыахпыт. Эһиги көрөөччүлэр экраҥҥытыттан хана да ыраатымаҥ, биһиги билигин ипотека туһунан өссө сиһилии билсиэхпит. Элбэх оҥону оҥорор киин сайтаах, бу сайтынан аадырыһын реклама тохтобул кэнниттэн этиэхпит. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Саха телевидениетыгар Сандал саас эфирбитин салҕыыбыт. Биһиэхэ бүгүн студиябытыгар Галя Виноградкинтон правовой центр недвижимости тэрилтэ генеральный директора Аркадий Аркадьевич Назаров ыалдьыттыыр. Аркадий Аркадьевич салгыы кэпсэтэн иһиэххэ пенсионердар хобор бу кинилэр үлэлээн бүтэн бүппүтүн пенсионер баабахтарын хөп буолла дии. Кинилэр хобор бу ипотекалыахтарын хөп ту? Ипотекалыахтарын хөп билигин бу сааһы уһаппыттара 75-тэригэр дылы 75-тэрин туола илик пенсионердар баар буолахтарына кинилэр үлэлээбэт да буоллахтарына пенсияларынан та кыракый дьиэ ылыахтарын сөп холору наһаа ыарахан буолбатах. Билигин түшө ба квартира студия диэннэр бааллар. Бу биһиэхэ тыга как раз 1 500 000 кэйин бааллар. Оннугу ылыахтарын сөп буолар. Ата холобура те элбэх компанияларга хаджаан дии ыйытаҕын дьиэни, но холобур кинилэр черновой отделканы предлагайдылар де. Үксүн элбэх оннунан береллер, ото эһиэхэ тохотор хайдаай. Биһи ол эми биир улахан тохпут плюс буолар диэхэ, потому что кыдьык черновой диэн ремонт хоохчелар хэп. Ылла даҕаны ону холор ипотека албыт киһи иккистээн эми кредитке киирэн холор хаччыга эми ол иһин дьоннор ону ыарырҕатар буоланнар биһиги эбии туох киллэрэн биэрбит услуга курдук ол ремонун сумматын харазы дьиэ сумматыгар киллэрэн биэрэбит. Уонна дьиэ тутуллан бүттэҕинэ бу киһи дьиэтэ киирдэ даҕаны харазы биһири киирэн лохсуйан киирэн харазы олороллор. Удобный. Удобный. Ол онтукайынан биһиги олус үчүгэй. Ийэ холоро. Онто баарын дьиэ кэргэн ийэ хапытаалын туһунан эппитин дии. Ийэ хапытаалынан дьиэ туттарыахха сөптө. Бу хобур хайдах буолан билин эдэр ыаллар интэриэһиргии буоллахтарына? Ийэ хапытаал билин холобура билиҥҥи туругунан 405 тыһыынча балтаһакковай. Ити хуумаҕа холоро под ключ диэн дьиэ тутан биэрэбит маһынан хэттэ даҕастаах. Потому что мат капитал условиятынан хэттэ даҕастаах буолуохтаах дьиэ. Ол онно ити бу акция билдэрэммит хаамыы чэпчэки буолар 305 диэн. Улууска тахсыахпытын сөп, гамма улууска тахсар буоллахпытына транспортировкатын төлүөхтэрин. Онно кырдык суумматы эрэ биэрэ. Ол под ключ дьэҥҥэ иһинээҕи отделката киирбэт, просто көндөйө буолар, аана. Туга отоплениета олоро бар. Түннүктэрин бар. Түннүктэрин бар буолар. Киирэн уже олоруохтарын сөп. Если центральное отоплениелаах буолта сразу холботон ман олоруохтарын сөп. Оту бетти. Аамай олох табыгастаах неме балааттын. Отон өскөтүн хобар бу улустар билген интеһигэ болаттында киндер кайдах этни булуктарын хөбү. Ото холоро билин улустар ипотеканы ипотека заявканы билин төлөпүөннэн да бере хап болла. Холоро биһи нөмер битер эриэн кэлэннэр сүрбөтүөт 16 33 нөмер кэриэн кэллэхтэринэ биһи сөптөөх консультацияны беремит заявканы ылыхпытын сөп. Биһи туохха барбыт центрбыт Орджоникидзе биһин уулуссатыгар Норхаус зданиетер иккис этажка бар. Ача бүгүн же эриэн кэлиҥ диэн ыҥырды. Да, биһи булаҕына выходной хоһуллиибит, өрөгүлэ тохтобулу хоһуллиибит, тоҕустан хэттаҕалы. Чона хайа бар кэмҥэ эриэннэр кинилэр хайа бар кэмҥэ эриэннэр. Саркар Аркадьевич бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар уонна бу дьоҥҥо-сэргэҕэ туһалаах информацияны тиэрдибиккэ чахчы да оттон бу биһиги сандал сааска билигин дьиэлэрин уларыттыахтарын, саҥа дьиэ туттуохтарын, туох эмит саҥа тыын олохторго киллэриэхтэрин баара дьон элбэх буолуохтаахтар, онон дьэ кинилэргэ хайаан даҕаны күүс өйөбүл тирэх буолуоххут диэн эрэнэбит эһиэхэ махтал кэлэн ыалдьытаабытыгар. Оттон Галя эмиэ кэлэн ыалдьытаабыккар махтал, оттон дьиэни туттарга махтал Галя. Оттон дьиэни туттарга буллаҕына сиэр-туом арааһа баар, сиэр-туому билэҕин бу Галя? Фэншуй дииллэр быһылаан били аныгылар. Фэншуй не аныгы Олох сахалы, уу сахалы сиэринэн туомунан дьиэни хата туттуохха сөбүй. Бу туһунан кэлэ сюжета көрүөх. Дьэ. Сөптөөх үчүгэй тыыннаах салгыннаах сири булан бараннар дьиэ тутталларыгар аан бастаан онтон түөт сиригэр били баҕана олоҕун хаһаллар бу хаһан бараннар бу баҕана туруоруохтарын иннигэр сылгы сиэлин маны таһынан бу кэлин манньыа турар буолбуттар тоҕо диэтэр бу дьиэ олоҕо сымнаҕастык кэлэн түстүн баайы-дуолу үчүгэй олоҕу аҕаллын диэн балаҕан баҕаны туруоран бараннар акылаат оннун түһэрэллэр бу акылаат оннун түһэрэн бараннар ортотугар уот оттоллор Уонна бу уот оттон бараннар дьэ алгысчыт эбэтэр аҕа ууһун баһылыга киһи кэлэн аан бу дойдутун иччитигэр сиэр төбүлэ ас кээһэр, көрдөһөр бу биһи бу дьиэ уотуттан эрэбит сиргин көннөрү алдьаппатыбыт чэннэр уонна уолла бу кинилэр оһох оттоннор ас биэрэр кэмнэригэр бу дьиэ иччитэ, уот иччитэ баар буолар. Бу манна бастакы малааһыны тэрийэллэр, ол курдук дьиэ тутуохтаах дьоннору ыҥыраннар бу акылаат оннун иһигэр олордоннор аһаталлар, алаадьыннан, саламаатынан. Ол кэнниттэн дьэ бу балаҕаннарын тутааһына саҕаланар. Онтон үһүө түһэрээһин кэмэ бу инники олоҕу кытта сибээстээх олус улахан бириэмэ курдук көрөллөр. Ол курдук өһүө түһэриттэн, хайдах өһүөнү түһэрэллэриттэн бу дьиэ инники олоҕу тутулуктаах дьиэлэр. Өһүөнү түһэрэн бараннар көмүлүөк туруоран киирэн бараллар. Бу көмүлүөк тэрин оҥорон бараннар, аан бастакы уоту оттоллоругар саҥа уоту саҕаллар, отойун били эбэтэр бу элбэх оҕолоох баай-дуол, баайдаах дуоллаах дьоннортон бараннар чох аҕаланнар онтон уот оттоллор. Тутуллубут дьиэ малааһыннаныахтаах дьон ааттыыллар. Тоҕо диэтэр бу дьону эн ыҥыраҥҥын, эн дьэ бу бэйэҥ олорор дьиэҕин бу дьон обществотыгар киллэрэҕин дьэн ону ааттыыллар. Дьэ кутук сахалыы сири тулун тутуһаҥҥыт дьиэҕитин туттуҥ диэн эһитин көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Оттон саас буолан билигин дьиэни саҥа дьиэни туттарга дьэ барыгытыгар даҕаны интэриэстээх буолуохтаах. Онтон маныаха көмөлөөх буолан сөптөөх өссө биир тэрилтэни бүгүн биһиги студиябытыгар көрсөбүт. Ол курдук биһиги саас кэлэ диэн аахсыйабытын өйөөбүт. Биһиги партнербут Аартык хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ дириэктэрэ Лазарь Игоревич Егоров уонна дьоттон бары көрөн билбиккит эбитэ дуу, хуоҕа эбитэ дуу, дьэ биһиги сүрүн бириспит дьиэ көҥдөйүн кыайыылааҕа сүүйэн ылбыт Тамара Пантелеймоновна Лыхина бүгүн биһиги студияда ыалдьыттылар. Үтүө күнүнэн барытына Тамара Пантелеймоновна тэйиини өссө төгүл кыайыгынан эҕэрдэлиибит уонна бу биһи компаниябыт аатыттан, биһи биэрбит аатыттан бу саас кэлбитинэн сибэкки дьөрбөтүн бэлэхтиибит. Сүүбүккүн төһөр буола мэйтэҕэ дигини? Ой, биир-икки хонон Потому что олох итиэҕэ үйбэтээм бастан наһаа долгуйбутум. Бастан балланы туохха дача баран иһэн кыспар этэбин баран туох туох браслет туохтулар ылыахха диэн. Ылыахха диэн. Типа мама бардыбыт диэн очерекка кэллибит үчүгэй бай очерет бара турар. Биһи очереппит барыта наһаа туох этэ оҕолор этэ молодежь этэ. Онно тиэнер ото 12 10 минута барын туранара сүрбэ минут отутуйун буоланара браслет ыланара последний да быһылаах этэ мин санаам. Онон дача барбыппыт үчүгэй байдык үлэлээн инньэн кэһэ кэлэн эрэ олохтол браслет умнанара сыллыбытым кошелекпар уганара Онтон арай кэһэ баллана туохха соседкабар киирэн кино көрө олордохпутуна НВК биир кыз буоннаата Тамара диэн диэн, потому что Тамара диэтэхпит что-то суох этэ. Мин диэтим, он дьиэ туоһун сүдүүтэ. Ой, ой, ой диэн эрэ куттанан хааланнара лестницаттан нэһилчэ сүрэн баран туохпун көрүөм диэн эрэ браслеппын көрүөн эрэ таҕыстым. Онтон браслеппын туон номерин биэрдим. Аны сөп-сөп диэтэ. Чэ, маннык-маннык поздравкалаатын, все равно олох берим атам быһылаах. Онтон баллана ол ол интерваллан индир ансамбль гытта ДК репетиция кэнниттэн туранара кыргыттар ой бүгүн браслет первый браслет чөҥүллэллэр ону баран хо играй гармонияга барыам может чечим может баллана дьиэ сүе барыам Потому что түһээбитим быйыл сүһүөхтээхпит диэбитим. Түһээбитим. Түүлүҥ өчөбүттэммит. Аха. Түүлэми баран. Туһалаабыт эбит оттон. Оттон дьиэҕин туттар ирдээхин дуо? Бар, то участок бар, дачалаахпын Вилюйский тракка. Онно кыра засопнушка бар, ону ото олун тур, ону улбаккара место уже бар. Мечтайды хилдибитим дьиэни туттуохпут хаһанара диэн ото Дьэ кэллэҕэ дии. Дьэ кэлбит. Оттон Лазарь Игоревич, бүгүн биһиги сүтүтүбэ Артык хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ директора, биһиги сүрүн бирииспит спонсора, биһиэхэ Лазарь Игоревич эйиэхэ тоталы биэрэбит. Тон Тамара Пантелеймоновна бастатан туран эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Баһыбы. Биһиги бэлэх сертификаппытын туттарабыт. Оннуттан ыйбыт иргитигэр илдьэн тутуллар буоллаҕа диэҕит. Отон көрөшүбүтэрэ тиэтибит бу дьиэ көҥдөйө биһи компания бит тэлгэһэтигэр турар. Онон дьэ куоракка олорор дьоннор өтө интириэһиргии буолхатына аанньан көрөн ааһыаххытын сөп. Тамара Пантелеймоновна эмиэ бэйэҥ кэми көрбүтүҥ буолуо. Шы үчүгэй көрө иликпин. Үчүгэй көрө иликкин. Дьэ өттө эфир кэнниттэн баран көрүөхпүт. Отон Лазарь Игоревич, оттон бу Артык хааччахтаммыт эппитинэстээх тэрилтэ нөҥүө өттөн дьиэни туттарын баҕалаахтар ханна тиийэн билсиэхтэрин сөбүй? Дьиэҕэ туттан баҕалаахтарга мин хаҥа туох оҥордубут билигин? Хаҥа нүөмэрдэри онно билигин НВК-ҕа хаалларыам. Эһиэхэ эрийэн кэлэн хаҥаттан оҥоруохпут окутун рекламный роликпытын онно нүөмэрбитин хатыахпыт. Ото хобур ити дьиэ ханатылан көрөхө билигин тө хобур ити үгүс элбэх оҕолоох ыаллар ин хэтти даҕастаах ин дьиэ туттаһатыллар. Бу манныкка хобур дьиэ ортотунан хыаната төһө буолуоҕай? Дьиэ ортотунан 1 200 000 курдук буолуо. Бүппүт. Бүппүт туругар. Толору туруктаах дьиэтэ. Толору туруктаах. Онно билигин Чурапчы районугар Чурапчыга бэйэтигэр комплекснай тутуу аҕалаары сылдьабыт. Ол оннук проекка Ключ буолар да? Кэпсэтии бара турар. Комплекснай тутуу. От фундамента заканчивая тугунан септиктаах, единое отоплениелаах сирдэрин ылбыттар. Газтара уоттара киирэн эрэр. Хаҕалыахпыт ол үлэбитин. Оччону улуустарга эмиэ тутаҕыт? Тутан. Тамара Пантеоновна, оттон бэйэҥ дьиэ кэргэнин туһунан кэпсээтэххинэ. Оттон мин Читары поселогар Кангаласский улуус диэн төрөөбүтүм. Элбэх семьяҕа оҕолордоох эти это былыр чээчэгин диирэ папа диэбэтэ чээчэлаах мамалаах этим. Онно бэм манна туох ахсыс кылаас бүтэрин медицинскайга поступайды кириэхчээбит онтукам сатаммата. Элэхэ мечтайдаабытым, онтон швейная фабрика барбытым. Үлэли. Онно үлэлээн үлэлээн эрэ кэргэн тахсыбытым. Егоров диэн киэхэ. Вилюйскайтан сылдьар эмиэ папалара мамалара. Тамара Матвеевна биһибилэ битинэн ыллыгын. Ыллыбын, икки ансамбльга сылдьабын. Индигир диэн ансамбль бар, хотулар. Онне баллана округ, строительный округка Сата диэн ансамбль бар. Онно эмиэ онньото общественный үлэлээхпин, онно детсадка Зоринка диэҥҥэ үлэлии сылдьабын. Тамара Матвеевна өстүгүлэ ең кайыгынан аҕадалибит. Арка Лазарь Игоревич бүгүн биһитини өйөбүккэ махтанабыт. Бүгүн биһи судья кэлэн житабыкытыгар махтал. Манан биһиги сааскы сандал саас диэн эфирбитин түмүктүбүт. Өрүү биһитини күнүс 12 аҥаар чаастан уна түүн оройо Саха сүрбөтө каналга уонна киэһэ 9 чаастан Саха телевидениетигэр биһитини көтүппэккэ көрү. Көрсөххө диэри.